Ang kani aktres o karon businesswoman nga si Paula Peralejo mi-anunsyo sa iyang Instagram nga pareho karon sila sa iyang magwa nga si Rica nga nagsabak. Sa iyang Instagram post, mato ni Paula nga usara ka buwan ang gintang sa ilang tiyan ni Rica. And we quote, "For those who have been following us, you know accidental twinning is our thing. This time we did it again, 1 month apart. Both expecting it's gonna be a chaotic year and we couldn't have taken a better photo together than at El Nido's Twin Beach. Please include us in your prayers for our healthy pregnancy and safe delivery." Si Rica nagpost usab sa susamang hulagway sa iyang Instagram. Ug mato niya, "Overlooking the Twin Beach in El Nido, my sister Paula the Explorer and I chose to take our photo for our twin announcement. We are both expecting. Philip will be kuya to 2 new Peralejo babies by the end of 2016. Please pray for safe and healthy pregnancies for us." Ang gisabak ni Paula, maoy una pang liwat nila sa iyang banang si Charlie Fernandez. Samtang si Rica, maoy ilang ikaduha sa iyang banang si Joseph Bonifacio.